Komunidade ne'ebé hela iha munisípiu sira, maioria moris ho atividade agrikultura. Agrikultór sira ne'ebé kuda modo iha sira-nia to'os, fó ona rezultadu di'ak ba sira, tanba bele lori ona produtu husi sira-nia to'os rasik ba iha merkadu. Maibé dala ruma servisu mesak de'it labele atu hatán solisitasaun husi konsumidores iha merkadu, no mós wainhira iha dezafius ruma. Ho nune'e iha komunidade balun maka deside servisu hamutuk iha grupu ida, nune'e fasil ba sira atu lori sira-nia produtu ba merkadu no loja agrikultór sira, no liuhusi servisu grupu bele suporta malu. Realidade ne'e hatudu iha aldeia Watu Gili, suku Maubara Lisa, postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, iha grupu agrikultores ida, ho naran Grupu Barkaun, ne'ebé halibur ema hamutuk 17. Barkaun katak fatin akumula produtu. Grupu ne'e harii iha tinan 2001, no to'o agora sei kontinua nafatin, tanba husi grupu ne'e fó ona benefísiu ba nia membru sira, hodi bele sustenta nesesidade família nian. Atividade saida de'it mak husi Grupu Barkaun ne'e halo? Atividade hanesan komesa husi 2001 mai to'o agora, ami halo, ema na'in 17, komesa kuda modo, modo hanesan kuda modo hanesan mostarda, modo metan, kangkung, taumati, tanba modo ne'e hanesan oin barak ami tenke kuda. Ami mós modo nia osan ne'e mós ami tenke tau hamutuk. Ami prepara osan ne'e para ami fó kréditu ba ami-nia grupu laran. I fó kréditu ba ema liur. Ne'e iha. To'o bailoron, bee mós araska, bee la iha. Mai fali bee lutu. Lutu mós agora hanesan estadu bandu dehan labele tee servidu ai. Ne'ebé ami mós hanoin ami dada de'it maka balu uza rede hanesan ne'e, ami hola rede, uza hanesan ne'e. Depois buat ne'e la to'o, rai tee mós menus, ne'ebé ami lori osan ba sosa de'it. Lalin mós dook to'o 1 kilo, 2 kilo mak foin hetan saku ida. Ne'ebé ami-nia problema maka buat sira-ne'e hotu. Mas agora ami la para ida, ami kontinua nafatin. Tanba ami sira-ne'e toman ho grupu ida-ne'e, osan mós mai husi grupu ne'e duni. Osan mós nia restu ami trata be ami-nia oan sira-ne'e ba eskola. Oinsá ho fini sira-ne'e, ita-boot sira hola uza osan husi ita-boot sira-nia rasik ka oinsá? Uza ami-nia rasik. Uza ami ida-idak sai nia osan. Tempu ida be hanesan saida ami ba Dili, ida-idak hola ninian, mai nia kuda. Depois de dali for mai mós hanesan nia fahe duni be osan be, modo musan be ne'e ne'e, mas tenke kréditu. To'o nia mai tetu, nia tenke ko'a fali osan, ko'a fali modo musan nia folin. Ne'e de'it. Foin daudaun fulan rua resin ne'e maka hanesan ha'u husu ba PPL, foin fó mai mós prontu la to'o. La to'o, to'o agora ami kola rasik nafatin. Tanba saida mak ita-boot sira iha inisiativa hakarak halibur malu depois harii grupu ida naran Grupu Barkaun ne'e? Tanba ne'e, ne'e la'ós ema ida obriga ami, ne'e la'ós estadu mak obriga ami, ami mak hakarak rasik. Tanba ami hanoin kona-ba be buat ida osan ne'e, tenke ema ida mesak servisu ba mós estadu la rekoñese nafatin. Di'ak liu ami tenke halo grupu para hodi buka ami-nia moris ne'e ba oin ne'e. Wainhira modo sira ne'ebé ita-boot sira kolleita ona, lori ba merkadu, i depois ita-boot sira hetan osan. Oinsá ita-boot sira bele fahe osan ka rendimentu ne'ebé maka ita-boot sira hetan ona iha kada ema ida-ida iha grupu ne'e nia laran? Primeiru, ami tenke fahe maka, fahe rai ida be, ha'u-nia rai ne'e, ha'u-nia to'os laran ne'e, fahe ba ema ida, kuda kantadeiru neen, atau haat, atau balu kuda to'os 10. Entaun nia mak tanggung jawab be responsabilidade kantadeiru ne'e. Hotu nia bá fa'an, osan ne'e ninian, Depois, ami fulan-fulan hatama osan ne'e, husi modo ninian ne'e, 10 dolar, 10 dolar para hodi prepara ba aban-bainrua ninian. Ne'e mak ami-nia osan ne'e bele to'o 3.000 resin. Oh, depois ita-boot sira halo hanesan kooperativa ida ka? Kooperativa, hanesan ne'e. Ne'ebé ami-nia osan ne'e to'o agora la'o nafatin, i modo mós ami kuda nafatin, la'o nafatin. Ida be ami bá hanesan modo musan la iha, ami bá debe fali ema seluk nia osan mós la iha. Ha'u hanesan lia-menon dehan hanesan ne'e, hanesan ba suku Maubara ne'e suku hitu. Suku hitu liuliu ba suku Maubara Lisa. Ami kolega barak halo grupu. Halo grupu, liuliu ba aldeia ida naran Watu Gili ne'e, ami mós halo grupu. Mas grupu seluk-seluk, balu mate, barak liu ke mate, mas ami barkaun la mate, tanba ami fiar an de'it, servisu maka osan iha, se la servisu, osan la iha. Ami la gosta liafuan ne'ebé osan tama uluk mak ami servisu, lae. Ami servisu uluk mak hodi buka osan. Ne'e de'it, ne'ebé kolega barak, ferik ka katuas ka joven ka, sé mak hakarak buka osan, liuhusi pasiénsia maka hodi buka osan. Grupu ne'e harii durante tinan 20 ona no sei kontinua to'o ohin loron, tanba iha grupu ne'e halibur hamutuk ema sira ne'ebé mai husi kondisaun ambiente sosiál, ekonomia, rekursu ne'ebé hanesan, no iha amizade di'ak entre sira ho objetivu ida, atu bele dezenvolve sira-nia negósiu ba merkadu. Maske iha dezafius, ida-ne'e la taka dalan ba sira, tanba sira sempre hamutuk hodi responde ba preokupasaun ne'ebé maka sira hasoru, no to'o agora kada semana rua dala ida lori sira-nia produtu ba merkadu.